Ngaku apa tip siapang cungi. Gak kemen pat. Bapak nom si kelayang ah. Kikubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka Congressable Wanyang kaway na kinongtray monsobha ka sipauterek unay tung arjar pun rio kala ther ting e ya ka sorkar ka bamshim lashem kya ya ka jing e jogi pajba lani kinong pang kibalej banwat jing sumar ha ka community health center ka badan ha ka sinong umsning riboy district kakong Wanyang kala labhi daladi bahakani ke jaka ajing sumar kadon tanggawi ke doktor bat ka nurse ha ka bakini ki arngut ki haban ped nadu ka emergency bat hadu ka OPD nalor bakin nongpang ki bawan sim dawai ki haban yang landa ki kenta ban yo dawai bat kani ka wanra ya ka jing ko ha korkom terkam kakong Wanyang kala kerpat yo menteri rang ba ka jala ukon rat ki sangma bat ya katanat ka kot ka kya bakin sim kya halor ka jing e ka balama da ki pajba ha kani ka jaka ajing sumar Kami beri staff, ini lagi yang berbeli marwai. Kami ni kapsul ini. Kalau kita beri staff, mana tu mendengi apa? Ngawan nam tak kawai kakam. Ngalap ni berkalung ni, berdei tang mentah. Ngai nak pors kupon iyo komplain. Nak kiri pai ba, berdei dah lagi mentah ngalap. Kadang mau ngapan terpau ya fi, bang. Ya kan ini pinap ban expose nama kami akan nongkum ni ini kita tidak berapa emergency kami ni masuk di mana minister ya kan itu government cuma ini kalau lek pala siapa ini government kami ini akan ni kebetulan masih organisasi yang akan yang cuma repet mentah kami staff masuk tingin beli ni yo lek sepi orang bagi beli at least staff nas na doon din. Na doon na idon tang marway. Kat kini patient marway ba pi idon. Ihaban le dressing. Ihaban simpan ay chang ini doktor yang one na patient. Di man le dressing marway. Kami ka masuk ini. At least ha emergency doktor emergency di man don be. Di man lo mungkin man ong bapli doktor OPD in man hang ni. Nanta ini idon OPD ihaban ihapo emergency. Kata tadi ke ba nakaliang jonga na dawa na ka government baka ni ka government jongi kadi ban singkya ko makakula kum ka nongelam jongki senglong keme habang awan hang ni apo ka community health center jong ka umsning ngawan nak benta kawi ka kam manganwan shimno wai yakini ki khilung ki badai ki bahayang ki basam jonga habang ayo asmo ya ka hubungar na ki pajba jong ka ni ka umsning area umsning baki ju ut nakapor kabayadai bat ka jingbam don staff hang ni hapo kanika CHC baki up ya ki emergency doctor daki kenta ki up ya ki staff nurse daki kenta idon ki staff nurse ki don tang marway ban le ik dressing marway ban pet ya ki pregnancy marway nga habaki ujor ya nga ngan ong yapi ngampat das ngutu than mo namar kilawan komplain henry dala dia bangawan ni kalau along 2 times ngawan hang ni ngai iba plan kalong sisya kumta bahang ni hapo emergency dontang kini ki staff nurse rupa pli dontang iwe doktor rupa pli iwan na po OPD na OPD hamare siya ni nang ni hamare siya OPD emergency rum don namar balay ba i doktor in charge ro pling la phone i don training siapa dali te ngakwa jing syaban ya kendu i den re ngasmo ba nakaliang jonga ngan wanak pors ni amsol asya te kadai ka ba nga wanang ni ban yeng ban persyabet ya ka sorkar ba kadai ka jingle jong ka sorkar jongi sorkar bam sap kumbaong ba katno ba kapen i siya ka perthe
jong kani ka ri baka jat rio jongi baka le bha nakabanta kiduk kisok kani ka hospital ngan ong yapi kadai nam ta kiduk kisok jing isen ai nado si pau si tengi poyang ni kila yeng ban up ban yang lan kiwan na kisnong nang kinong kendong baper nado kisnong kibajangai kiwan bapli isang sot yaki bakiwan up banwan sim dawai la isen yaki mi kop syo bi digi brio la ikum gimaran ban up roy hang tu po ka hospital bakin yo number bakin sim yaki dawai ki jongki tekani kadai ka khubor ka banga na kaliang jonga kom kata kalong kami ya ka state government ya chief minister badan burom jongi Konrad Sangma ba ide ban sim kia ya kani ka CFC omsning ka banga UI bahang ni kadon ka jingduna ka babon namarkan ni kamdei ka jingle na kani ka hospital anrai kadai na ka dip na ka sarkar jongki ba kadai ban sim kia ban batay ya ka department kan pha ya ki staff nurse hangni knang bakin la ban ai ya ka jing syakri ya upaj ba na ka banta u kibadok kibasok. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.